E ō mai e ke Kula Kiʻekiʻe o Kamehameha Hawaiʻi. E like me ka mālama ʻia ʻana o nā ʻaha hoʻokūkū hīmeni mele ma ke Kula Kiʻekiʻe o Kamehameha Kapālama, he hana mau ka mālama ʻana i ka hōʻike ma Hawaiʻi. Eia hou, i kēia makahiki, he ʻumi makahiki o ka mālama ʻana i ka hōʻike, ua komo nui ke kula holoʻokoʻa ma kahi ʻōpela ʻōlelo Hawaiʻi piha. Many of these people have never probably ever seen an opera before. And isn't it great that the first opera that they ever see is not in Italian, it's not in German, it's in Hawaiian. And I just think that's fantastic. I actually wrote the opera. Um, I composed all the music except for the final song. Ua kālena nō ʻo Mika Mahelona ma ka haku mele, keu hoʻi no nā ʻōpela. When I wrote this opera, I really wasn't sure how the Haumana would receive it. But here on this campus at KS Hawaii, they were so open to the whole suggestion. When I heard about it was a Hawaiian opera, it just interest, interested me and I just wanted to try out. Ua komo ka hoihoi i loko o nā kanaka hana. ʻAʻole he koina nō hoʻi o ka hana. Ua koho lākou i ka hana ma muli o ke kalena i loaʻa iā lākou. No laila, ʻo nā kanaka hoʻoponopono lauoho, ʻo ke kanaka pena helehelena a pēlā aku, na lākou i hoʻoholo i kēlā. ʻO kanaka aʻo i ka hula, ʻo kekahi o nā kumu na lākou e alakaʻi. Na nā haumāna me nā kumu e hana kēlā. They're totally 100% in it. They really want this to work out. They're always with us during rehearsals, making sure we're always focusing on it. They've risen to the challenge, they put in the work, and the result is breathtaking. It's beautiful. Mahalo iā ʻoukou e ko ke Kula Kiʻekiʻe o Kamehameha Hawaiʻi no ke kūpaʻa ma ka ʻōlelo a moʻomeheu Hawaiʻi. E nā hoa kākoʻo, e hoʻomau aku nō kākou i ke ola ʻana o ka ʻōlelo Hawaiʻi ma nā ʻano pōʻaiapili like ʻole o ke ao holoʻokoʻa. Aloha!